Azul, azul, akka tettwalim ass-agi aɣmis compétition n wass n ttlata 15 septembre. Donc, yewwi-d ɣef temlilit ad d-yilin tameddit akini ɣef 4 d uzgen gar la JSK akked Club Africain. Anda, ɛla ḥsab compétition, semman-as c'est un test grandeur nature. Umbeɛd wwin-d ɣef Suyad akked Buḥkak, la paire d'as indétrônable. Akked iɣenni d Geṭṭal, Geṭṭal qui pète la forme. Bla ma nettu Matouti, rien de grave, ur yeblisi ara. Daki diɣenni Berkane, je me bats pour une place en senior. Voilà d acu i t-id-wwin. Wwin diɣenni, bien sûr, ɣef Belmadi, d acu i d-yenna ɣef terbaɛt taɣelnawt. Donc, ara yenṭrinin di Qsenṭina. Yella-d un tollé annect-a. Tanemmirt-nwen, ar tufat.